Soplo de vida, soplo de luz. No olvidemos que tenemos que tener fuertes nuestros tornillos, nuestras acciones. Somos unas máquinas, pero también somos seres humanos. Mujeres, niñas, niños, hombres y mujeres, adultas y adultos. Soplo de vida, soplo de luz. Visibiliza con amor. Soplo de vida, soplo de vida, soplo de luz. Fundación Semilla Viva. Civilizando las ollas comunitarias. Sabiduría ancestral colombiana. Colectiva Mujeres Sin Miedo Pachamama.